Trwy'r fy holl serchiadau ar ogoniant Nabyddin, gwasgar y cymylau tewion, na welfydd braidd drwyddyn twy, ac yn llewyrch dy oleuni, ar dim o'r foleri. Croeso chi yma unwaith eto. Mae'n dda iawn cael eich cwmni chi. Rwan, dy Llyn fe gyhoeddodd y prif weinidog yn Llundain gynllun ar gyfer y misoedd nesaf gallu rhyddhau'r wlad o amodau cyfyng y cyfnod clo. A beth yw'r syniad mae'r wasg wedi bod yn llawn o sôn am y rhyddid da ni'n mynd i fwynhau. Rwan, wrth gwrs, mae werth pwysleisio mae cynllun ar gyfer Lloegr oedd hwn, ac felly ddim mor berthnasol i ni yma yng Nghymru. Tydi prif weinidog y Senedd yng Nghaerdydd ddim wedi cyhoeddi cymaint o fanylion am sut fydd pethau yma. Bydd pethau'n debyg o ddilyn amserlen ychydig yn wahanol yn ein gwlad ni. A mi gyhoeddodd Nicola Sturgeon rhywfaint o fanylion am yr hyn yr oedd hi'n i obeithio fyddai'n digwydd yn yr Alban ddoe. Mae hefyd gwerth nodi mae'r dyddiad cynharaf y gallai pethau newid ydy'r cynllun roddwyd. Mi all pethau beidio symud mor gyflym os bydd y ffigur yn dangos fod Covid-19 yn cynyddu eto. Ond yn sicr, yn y wasg ag ar y cyfryngau, mae pawb yn ymddangos fel pe bydden nhw'n credu mae dyma fydd yn digwydd bellach. Ar ddyddiad arbennig, bydd plant yn dychwelyd i ysgolion Lloegr. Bydd siopau torri gwallt yn agor ar ddyddiad arbennig. Bydd modd mynd ar wyliau. Rwan, mae'n ddiddorol fod Llywodraeth San Steffan wedi cyhoeddi cymaint o fanylion a nhw wedi mynnu dros yr wythnosau diwethaf. Mae nid dyddiadau, ond data sy'n cyfri. Ac eto, maen nhw wedi dod ag amserlen sy'n cynnwys dyddiadau. Yn y gorffennol, bydd sôn am ddyddiadau'n arwain at siom ar ôl siom. Flwyddyn yn ôl fe honnodd Donald Trump y byddai'r cwbl drosodd erbyn y Pasg. Ym Mhrydain fe soniwyd am bethau nôl i normal y ddiwedd a haf y llynedd. Mae yna hireth sy'n bron yn reddf ynddo ni am ryddid yn does, ond fel y gwyddon ni, tydi bywyd ddim mor syml â hynny. Hyd yn oed wrth sôn am y rhyddid, mae pobl yn ei obeithio amdano fo rwan. Mae Llywodraeth wedi gorfod meddwl am bethau fel pasport brechlyn i ni brofi'n bod ni wedi cael y brechiad. Cyn cael mynd i'r rai llefydd, hebddo fyddwn ni ddim yn cael teithio dramor efallai, na hyd yn oed mynd i'r rai digwyddiadau yn y wlad hon. Ac nid peth newydd ydy hwn, wrth gwrs. Fy'r buddiodd i agor nôl yn nyddiau'r eglwys fore. Clywch yn awr, chi sy'n dweud heddiw neu yfory byddwn yn mynd i'r ddinas ar ddinas, ac fe dreulio'n flwyddyn yno'n marchnatac yn gwneud arian. Nid oes gan rai fel chi ddim syniad sut y bydd hi ar eich bywyd yfory. Y cwestiwn bydd rhaid ni ofyn felly ydy, pwy neu beth sydd yn rheoli yn bywyd ni? A ryw ffawd na allwn ni mwy osgoi ydy'n hanes ni? A ryw karma sy'n golygu fod yr hyn wnaethon ni flynyddoedd yn ôl neu falle mewn rhyw fywyd o'r blaen sy'n gyfrifol am yr un sy'n digwydd i ni heddiw? A'r Beibl yn rhoi ateb gwahanol. A mae'n meddwl rhywun yn cynllunio'r ffordd, ond yr arglwydd sy'n trefnu ei gamau. Mae yna un sy'n godi i'w chlywodraethu ar y cyfan, a nynau yn ei ddwylo fo. Ond os felly, pam bod pethau mor anodd? Os gan y Duw hwn ofal troston ni o gwbl? Yng ngeiriau Job, ddaru gael ei adleisio yn llyfr Kate Roberts, gosodais fy'n rhaid mewn cyffion. Ac nid Job oedd yr unig un i o fideo am ei sefyllfa. Mae'r salmen llawn o gyfeiriadau at fethu gweld trwy amgylchiadau anodd. Un mae'n siŵr fy'n holi'r cwestiwn yma oedd Joseph. Fe gafodd o'i werthu gan ei frodyr, fe fy'n geithwas mewn gwlad ddieithr, fe rhoddwyd o mewn carchar ar y gam, fe gafodd ei wahanu oddi wrth ei deulu am flynyddoedd mawr. Ac eto, fe afelodd yn y ffaith i fod wedi cael addewid gan Dduw flynyddoedd ynghynt mewn breuddwydion. Addewid y byddai'n dod i le o fendith.
Ac fe allodd gredu'r addewid hon am ei fod o'n gwybod rhywbeth am gymeriad Duw, fod Duw'n dda a fod Duw'n cadw ei air. Ac nad oedd o'n deall amserlen Duw, fe a feilodd yn yr addewidion drwy'r cyfan, nes y gnath Duw ateb cri i galon. Wrth gwrs, da ni yn hiraethu am ddyddiau gwell, ond tydi Duw ddim yn gweithio ein amserlen ni. Ond mae Duw'n dda. Mae o'n ffyddlon, mae ganddo fo ofal trosto ni. A da ni'n gwybod i fod o'n deall yn rhwystredigaethau, oherwydd fe ddoth i'n byd yn ei fab a fe gafodd traed hwnnw i roi nid mewn cyffion, ond i draed a'i ddwylo wedi cael ei hoelio i groes, a hynny mwyn dwyn gwir ryddid i ni. Oherwydd, nid pen rhyddid fydd yn rhoi boddhad i ni. Rhyddid i ymfodloni yn ewyllus yn Duw, a phrofi i wen wrth iddo ddod yn agos atom yng nghanol yn trafferthion, a ryw ddydd yn harwain allan ohonyn nhw. I weles i yn ymateb ar y we wrth i Lywodraeth Cymru sôn am ailagor y wlad i dwristiaeth. Fe ddwedodd hon, wel, na wff di dwristiaid. Dwi jyst am gael gweld dad a mam unwaith eleni. Ie, mae gynddo ni hiraeth am weld yn teulu. A mae'r amgylchiadau da chi a fi yn ei wynebu heddiw yn wahoddiad i ni glosio at yn tad nefol. Ac yn ei amser ei hun, fe all ddod â ni i wir ryddid, i wir lawenydd, wrth i ni ymddiried ynddo fo. I ddyfynnu cyfeithiad Lewis Edwards o emyn fawr William Cowper, trwy ddirgel ffyrdd mae'r uchel i o'r yn dwyn ei waith i ben. I lwybrau ef sydd yn y môr, mae'r chog a wynt yn en. Na farna ddew a threswm noeth, cred ei addewid rad, tu cefn i len rhagluniaeth ddoeth, mae'n cuddio wyneb tad. Bwriadau dyfnion arfaith gras, arferydd fedan llawn, gall fod y blodau'n chwerw ei blas, ond melys fydd y grawn. Beth bynnag ydych chi'n ei wynebu heddiw, yn felys neu'n chwerw, trystiwch Duw. Cymwch y cyfle i dderbyn i wahoddiad, i glosio ato fo, a phrofi i wen. Ydych chi'n ei weddio? Arglwydd, da ni yn aml yn dy farnu di, a barnu dy ffyrdd di, achos da ni'n deall beth sydd yn digwydd. A mae'r flwyddyn dwytha yma wedi bod yn anodd i lawer. Ond o arglwydd, rhoi ni'r cymorth heddiw i ymddiried yno ti, ac i gredu dy fod ti heddiw yn gwahodd ni ata ti, i brofi dy gariad a dy ras, a heddwch yn calonnau. Amen. Wel, gobeithio'n wir y cawn ni weld yn teuluoedd y daw rhyddid i ni mewn gwirionedd yn y wlad yma. Ond yn y cyfamser, ymddiriedwch y mendith yr arglwydd y fendith sydd ganddo fo ar eich cyfer chi heddiw. Codem meddwl uwch gofidiau amser a tati dy hun. Cadw'n llwyr fy holl serchiadau ar ofoniant nam y dyn. Gwasgar y cymylau tewion na wel ffydd braidd drwyddyn twy. Ac yn llewych dy oleuni ar ni mor foledd i mwy. Cyfarwydd a'n